engka metto iyaro oroane, iyemi napubene makkunraie nasaba melomi pubene waramparanna. Mega otona, maloa dare'na, mega polladanna, kadenaro ipubene. Tetapi tengngerangngi adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang menikahi perempuan karena hartanya, siapa yang menikahi laki-laki karena hartanya, maka dia tidak akan mendapatkan kecuali kemiskinan. Jadi aja taherang, engka tau purai botting, agi-agi najama iye salah, iye nadangkangeng iye rogi, iye najama iye rogi, mage karena berangkat dari niat yang salah menikahi seorang perempuan.